Haut de Mueren wor eng Kommissioun, wou 4 Propositions de loi vun der csv um Ordre du jour woren an wou dann och sollt vun eiser Säit aus eng Kéier kuerz erkläert ginn, ëm wat et bei dëse Propositiounen gaangen ass, wat mer dann och der Kommissioun an awer och dem Minister nach eng Kéier erkläert hunn, obwuel, wéi gesot, jiddweree sech déi Propositioun eng Kéier konnt ukucken, datt och alleguerten d'Avisë vun den eenzelne Chamberen do wor, respektiv awer och vum Statsrot. Do ass et besonnesch drëm gaange gewiescht ëm de Mietkauf respektiv den Optiounskaf, deen ech de Mueren och während enger Véierelstonn, 20 Minutten eng Kéier erkläert hunn, duergeluecht hunn. Wéi gesot, et huet praktesch keng Diskussioun an der Chamberkommissioun ass gefouert ginn. De Minister huet sech d'Wuert gefrot an, wéi gesot, och dës Propositioun, wou et drëm gaangen ass, jonke Menagen, déi vun der Schoul komm sinn, respektiv Menagen, déi net esou gutt gestallt sinn, fir sech direkt eng Wunneng kënnen ze kafen, fir déi iwwert den Optiounskaf, Mietkauf, deen notamment och am Regierungsprogramm steet, fir de Leit do mat niddregem Akommes, fir deenen ganz am Ufank virunzehëllefen, datt se zu engem reduzéierte Präis kënne loune goen an dono déi selwecht Wunneng dann och kënnen opkafen. Dat ënnert der Applikatioun vum Bail emphytéotique mat engem Virkafsrecht op 99 Joer, wou de Promoteur public dann och dës Wunnengen nees eng Kéier kéint zrëckkafe goen. An, wéi gesot, et steet am Regierungsprogramm vun dëser, an dëser Legislaturperiod, de Mietkauf, bah, den Optiounskaf ass praktesch genau dat selwecht. De Minister gesäit dat net esou. Hie seet, dat doten, dat giff näischt bréngen, respektiv dat wär net ze bezuelen. D'Diskussioun wor net ganz laang, zumools net vun de Membere vun der Chamber. De Minister, deen huet praktesch déi ganz Kommissioun d'Wuert sech gefrot. An déi Propositiounen, déi mir gemaach hunn, kann ee praktesch soen, an der Loft zerrappt. Ech menge mir sinn dohinner gaang, fir proaktiv op déi ganz Situatioun um Logementsmaart, fir do ze reagéieren. Déi Propositiounen, déi stame schonn vun Oktober vu leschtem Joer. Déi goufen dunn am November goufen déi un de Staatsrot virugeschéckt, fir dann do aviséiert ze ginn. An do ass et notamment och drëm gaangen, ech mengen dat wat mer haut gesinn, d'Logementspräisser lafen eis fort. Iwwert déi lescht 10 Joer sinn d'Logementspräisser ëm 70 Prozent an d'Lut gaange gewiescht. A mir wollten do een Incent ginn, fir och steierlech Moossnamen en place ze setzen, datt eben d'Leit, déi 70 Prozent an den leschten 10 Joer méi ze bezuelen hu fir ee Logement, op där enger Säit ass d'TVA Logement, de Fräibetrag ass net an d'Lut gaang, op där anerer Säit ass och de bëllegen Akt, ass deen net an d'Lut gaange gewiescht. An zemools elo an dëser Situatioun, no der Coronakris oder während der Coronakris, wou d'Präisser nach eng Kéier an d'Lut gaange sinn. An duerfir mengen ech, wär et wichteg, datt de Stat och dohinner geet a kuckt, datt op dësem Punkt steierlech Moossnamen ergraff ginn, fir de Leit do kënnen entgéintzekommen a si ze entlaaschten.